سبحان الله. بذكر الله نحيا نسير إلى الدروب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. لذكر الله دوما كن عبدا دؤوب، ذكر المولى دواء لتفريج الكروب. سبحان الله الحمد لله، لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله، لا إله إلا الله الله أكبر. Oh my Father, I feel sad to come to you today. These times have been so tough, I'm just in need of a little help. Oh my beloved daughter, queen of all my heart, may I give you something better? Say these words after salah. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah, لا إله إلا الله الله أكبر. اختار الله قوما كي يرفعهم درجات، الذاكرون الله دوما والذاكرات. ذكروا الرحمن حقا بالجهر والخلوات، نالوا من الله أجرا وأعد لهم جنات. سبحان الله، سبحان الله، الحمد لله، الحمد لله، لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله الله أكبر. We remember our mother bint Muhammad Fatima, first to join him in Jannah from the day he left this world. In her moment of despair, the greatest gift he gave her, to always turn to Allah with these golden words she shared. Subhanallah, Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Oh Allah, I come to you, just an empty cup, ask that you fill it up with nothing but your love. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah. Subhanallah. بذكر الله نحيا نسير إلى الدروب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. لذكر الله دوما كن عبدا دؤوب، ذكر المولى دواء لتفريج الكروب. سبحان الله الحمد لله، لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله، لا إله إلا الله الله أكبر. Oh my Father, I feel sad to come to you today. These times have been so tough, I'm just in need of a little help. Oh my beloved daughter, queen of all my heart, may I give you something better? Say these words after salah. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah,
الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. اختار الله قوما كي يرفعهم درجات، الذاكرون الله دوما والذاكرات، ذكروا الرحمن حقا بالجهر والخلوات، نالوا من الله أجرا وأعد لهم جنة. سبحان الله سبحان الله، الحمد لله الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله، الله أكبر. We remember our mother bint Muhammad Fatima, first to join him in Jannah from the day he left this world. In her moment of despair, the greatest gift he gave her, to always turn to Allah with these golden words she shared. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Oh Allah, come to you, just an empty cup, ask that you fill it up with nothing but your love. Subhanallah, Subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah. بذكر الله نحيا نسير إلى الدروب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. لذكر الله دوما كن عبدا دؤوب، ذكر المولى دواء لتفريج الكروب. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Oh my Father, I feel sad to come to you today. These times have been so tough, I'm just in need of a little help. Oh my beloved daughter, queen of all my heart, may I give you something better? Say these words after salah. Subhanallah, Subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. اختار الله قوما كي يرفعهم درجات، الذاكرون الله دوما والذاكرات، ذكروا الرحمن حقا بالجهر والخلوات، نالوا من الله أجرا وأعد لهم جنة. سبحان الله سبحان الله، الحمد لله الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله، الله أكبر. We remember our mother bint Muhammad Fatima, first to join him in Jannah from the day he left this world. In her moment of despair, the greatest gift he gave her, to always turn to Allah with these golden words she shared. Subhanallah, alhamdulillah,
لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. Oh Allah, I come to you, just an empty cup, asking that you fill it up with nothing but your love. Subhanallah, Subhanallah Alhamdulillah, Alhamdulillah La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Subhanallah Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah Alhamdulillah. Subhanallah بذكر الله نحيا نسير إلى الدروب ألا بذكر الله تطمئن القلوب لذكر الله دوما كن عبدا دؤوب ذكر المولى دواء لتفريج الكروب سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. Oh my Father, I feel sad to come to you today. These times have been so tough, I'm just in need of a little help. Oh my beloved daughter, queen of all my heart, may I give you something better? Say these words after salah. Subhanallah, Subhanallah Alhamdulillah, Alhamdulillah La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah Alhamdulillah La ilaha illallah Allahu Akbar. اختار الله قوما كي يرفعهم درجات الذاكرون الله دوما والذاكرات ذكروا الرحمن حقا بالجهر والخلوات نالوا من الله أجرا وأعد لهم جنات. سبحان الله سبحان الله الحمد لله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. We remember our mother bint Muhammad Fatima, first to join him in Jannah from the day he left this world. In her moment of despair, the greatest gift he gave her, to always turn to Allah with these golden words she shared. Subhanallah Alhamdulillah La ilaha illallah Allahu Akbar. Subhanallah Alhamdulillah La ilaha illallah Allahu Akbar. Subhanallah Alhamdulillah La ilaha illallah Allahu Akbar. Oh Allah, I come to you, just an empty cup, asking that you fill it up with nothing but your love. Subhanallah Subhanallah Alhamdulillah Alhamdulillah La ilaha illallah Allahu Akbar. Subhanallah Subhanallah Alhamdulillah La ilaha illallah Allahu Akbar. Subhanallah Alhamdulillah. Subhanallah
بذكر الله نحيا نسير إلى الدروب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. لذكر الله دوما كن عبدا دؤوب. ذكر المولى دواء لتفريج الكروب. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. Oh my Father, I feel sad to come to you today. These times have been so tough, I'm just in need of a little help. Oh my beloved daughter, queen of all my heart, may I give you something better? Say these words after salah. Subhanallah, Subhanallah Alhamdulillah, Alhamdulillah La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah Alhamdulillah La ilaha illallah Allahu Akbar. اختار الله قوما كي يرفعهم درجات. الذاكرون الله دوما والذاكرات ذكروا الرحمن حقا بالجهر والخلوات. نالوا من الله أجرا وأعد لهم جنات. سبحان الله سبحان الله Alhamdulillah, Alhamdulillah La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. We remember our mother, Bint Muhammad Fatima, first to join him in Jannah from the day he left this world. In her moment of despair, the greatest gift he gave her, to always turn to Allah with these golden words she shared. Subhanallah Alhamdulillah La ilaha illallah Allahu Akbar. Subhanallah Alhamdulillah La ilaha illallah Allahu Akbar. Subhanallah Alhamdulillah La ilaha illallah Allahu Akbar. Oh Allah, come to you, just an empty cup, ask that you fill it up with nothing but your love. Subhanallah, Subhanallah Alhamdulillah, Alhamdulillah La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Subhanallah Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah Alhamdulillah. Subhanallah بذكر الله نحيا نسير إلى الدروب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. لذكر الله دوما كن عبدا دؤوب. ذكر المولى دواء لتفريج الكروب. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. Oh my Father, I feel sad to come to you today. These times have been so tough, I'm just in need of a little help. Oh my beloved daughter, queen of all my heart, may I give you something better? Say these words after salah. Subhanallah, Subhanallah Alhamdulillah, Alhamdulillah La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah Alhamdulillah La ilaha
اختار الله قوما كي يرفعهم درجات، الذاكرون الله دوما والذاكرات، ذكروا الرحمن حقا بالجهر والخلوات، نالوا من الله أجرا وأعد لهم جنات. سبحان الله سبحان الله الحمد لله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. We remember our mother bint Muhammad Fatima, first to join him in Jannah from the day he left this world. In her moment of despair, the greatest gift he gave her, to always turn to Allah with these golden words she shared. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Oh Allah, I come to you, just an empty cup, ask that you fill it up with nothing but your love. Subhanallah Subhanallah alhamdulillah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah alhamdulillah. Subhanallah. بذكر الله نحيا نسير إلى الدروب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، لذكر الله دوما كن عبدا دؤوب، ذكر المولى دواء لتفريج الكروب. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. Oh my Father, I feel sad to come to you today. These times have been so tough, I'm just in need of a little help. Oh my beloved daughter, queen of all my heart, may I give you something better? Say these words after salah. Subhanallah Subhanallah alhamdulillah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. اختار الله قوما كي يرفعهم درجات، الذاكرون الله دوما والذاكرات، ذكروا الرحمن حقا بالجهر والخلوات، نالوا من الله أجرا وأعد لهم جنات. سبحان الله سبحان الله الحمد لله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. We remember our mother bint Muhammad Fatima, first to join him in Jannah from the day he left this world. In her moment of despair, the greatest gift he gave her, to always turn to Allah with these golden words she shared. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah alhamdulillah
لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. Oh Allah, come to you, just an empty cup, asking that you fill it up with nothing but your love. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah. Subhanallah. بذكر الله نحيا نسير إلى الدروب ألا بذكر الله تطمئن القلوب لذكر الله دوما كن عبدا دؤوب ذكر المولى دواء لتفريج الكروب سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. Oh my Father, I feel sad to come to you today. These times have been so tough, I'm just in need of a little help. Oh my beloved daughter, queen of all my heart, may I give you something better? Say these words after salah. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. اختار الله قوما كي يرفعهم درجات الذاكرون الله دوما والذاكرات ذكروا الرحمن حقا بالجهر والخلوات نالوا من الله أجرا وأعد لهم جنات. سبحان الله, سبحان الله, الحمد لله, الحمد لله, لا إله إلا الله, الله أكبر. سبحان الله, الحمد لله, لا إله إلا الله, الله أكبر. We remember our mother, Bint Muhammad Fatima, first to join him in Jannah from the day he left this world. In her moment of despair, the greatest gift he gave her, to always turn to Allah with these golden words she shared. Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Oh Allah, come to you, just an empty cup, asking that you fill it up with nothing but your love. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah. Subhanallah. بذكر الله نحيا نسير إلى الدروب ألا بذكر الله
تطمئن القلوب لذكر الله دوما كن عبدا دؤوب ذكر المولى دواء لتفريج الكروب سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. Oh my Father, I feel sad to come to you today. These times have been so tough, I'm just in need of a little help. Oh my beloved daughter, queen of all my heart, may I give you something better? Say these words after salah. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. اختار الله قوما كي يرفعهم درجات الذاكرون الله دوما والذاكرات ذكروا الرحمن حقا بالجهر والخلوات نالوا من الله أجرا وأعد لهم جنات سبحان الله سبحان الله الحمد لله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. We remember our mother bint Muhammad Fatima, first to join him in Jannah from the day he left this world. In her moment of despair, the greatest gift he gave her, to always turn to Allah with these golden words she shared. Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Oh Allah, come to you, just an empty cup, ask that you fill it up with nothing but your love. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah.